Eko, izy koa misy raha mahafiera za, voalohany, za zanaka papako, faharoe, za zanaka ambilobe. Mahafiera za raha aby zegny. Za amizay nagnomana projet fa elaela izy io fa je tia izy tanteraka. Je tia zahay nanana fotoana nanatanteraka izy. Ivolanako zahay, misy olo namako, misy olo ambadikinakahy. Saveur d'Ambilobe agnaranazy. Ilain'ny olo amin'ny Facebook fa mahita matetitetiky. Zahay mipartage izy ao. Dia agnatin'ny Saveur d'Ambilobe io misy noix de cajou. Mahabiby fivolagnantsika izy. Fivolagnanay boka aminay agny izy, mahabiby. Izy ty, za malaigny hipoera fa izy koa amin'ny eran'i Madagasikara, aminay agny tegna tsara izy ty. Avy eo amizay, banane séché na pitiky volagninay agny. Dia misy koa olo magnano fincha. Fa izy pitiky agnaran'izy ty. Dia sakay. Misy sakay koa. Masiro sakay ty. Dia Saveur d'Ambilobe io, ce n'est pas juste une marque. C'est une histoire. C'est mon histoire. Commenceko izy boka amin'ny sakay. Tantaraiko boka amin'ny sakay ty. Asiako partie 2. Présenteko mahabiby. Dia asiako partie 3. Ny pitiky. Histoire-ny raha aby zegny fa commenceko amin'ny sakay. Saveur d'Ambilobe io, c'est le goût de mon enfance. Là où j'ai grandi, entouré des odeurs, les cuisines de ma mère. Sakay io, nikomansian'izy nahoanin'olo taminakahy taty. Za koa fa komansy niala Ambilobe, mamako mandefa voandalina, mandefa vary, mandefa katakata, mandefa sakay. Fa sakay ty fo, mamako manamboatra izy. Amin'ny fitiavana. Ianareo karakory ataon'ny reny mandefa colis amin'ny zanaka zegny. Za koa faravavin'ny mamako. Telo gâté be zay za. Mamako amizay mandefa sakay. Za tsy olo mihina sakay fa mamako mandefa fo. Izy amizay koa mandefa sakay ty, kamaradiko avy mihina amin'ny trano aminay aty. Dia misy invité koa zay. Za amizay magnaboaka sakay ty fo. Koa fa mihina zay za magnaboaka sakay ty fo. Izy ka za magnaboaka sakay ty, mitovy complimentin'olo jiaby hoe c'est trop bon. Masiro sakainao ty. Ahia manao nividy sakay ty. Karakory ataonao magnamboatra sakay ty. Zegny volavolanin'olo. Sakay ty ndraiky masiro marigny. Karaha io fo koa fa misy invité za dia ndraiky misy namako mivolagna amezako vola anao za koa amboara sakay karaha anao igny. Na amezo sakay karaha anao igny. Karaha zegny fo izy ka olo mihina sakay namboarin'i mamako zegny, mivolagna masiro fo. Dia tiako amizay zegny za tsy olo mihina sakay za fa koa fa lany sakay igny magnafatra fo za amin'ny mamako. Tiako zegny tsy hialan'izigny an-tragnonakahy. Koa sendra misy olo avy mihina sakay, mba mandramagna fahaizan'ny mamako magnano sakay zegny. Fa nampafiera za edy zegny tamin'ny andron'izegny. Dia za zegny mbola tsy nanana eritreritry hanaova hivoaka vola sakay ty. Za amizay tsy manana karaha zay fa misy namako fo mivolagna drako tongasa sakain'i mamanao e. Za koa fa mandeha Ambilobe azadina sakain'i mamanao e. Tongasa sakay famboarin'i mamanao igny e. Na zegny amezako vola anao, volagnin'i mamanao zegny amboarany sakay eto. Tafara. Za vao nanana eritreritry hoe je vais représenter ces produits. Nous présentons sakay. Zegny nagnanaovako izy Saveur d'Ambilobe. Après io Saveur d'Ambilobe io, tsy business fô. C'est une fierté, un héritage et surtout une façon de partager avec vous un morceau de chez moi. Izy ka namihina sakay io anao matsiaro zafy. Merci à vous de faire partie de cette aventure. Za mbola tsendriky
nagnano publication maro, tsendriky vita paquin reo raha ty, fa lany noix de cajou. En rupture de stock atsika amin'ny Mahabibo. Mahabibo ty 200 grammes 13 000 ariary. Apaka io 13 000 ariary zegny, nandianako ambany vola nisy izy ty any. Za nangalà raiky qualité premium. Za mihitsy nifidy izy ty tany za nandeha tantany nisy izy ty tany. Tiako anareo afa-po. Karaha zegny koa pitiky ty. Pitiky ty ndraiky 200 grammes 4 000 ariary. 4 000 ariary. Qualité-ny pitiky ty ato madiky. Apaka eo izy ty madigny, mety ambelanao ela, mety ataonao souvenir izy koa anao andeha niavanao andafy, dia anao ty tonga voandalina, ndesinao any, ireo mandrapa salaire lambilobelo. Karaha zay koa sakay. Resaky ny sakay ty, masiro sakay ty, za mbola aminareo sakay ty masiro zegny. Sakay ty 10 000 ariary. Bokaly karaha ty 10 000 ariary. Sakay mbala misy, pitiky mbala misy. Fa stock limité izy io tsy maro. Fa Mahabibotsika fa lany amin'ny mois de juin, mois de juillet koa, atsika vao misy Mahabibo. Manaraka zany tantaranareo histoiran'ny Mahabibo ndraiky histoiran'ny pitiky.